Yürüyün dedi adam ileri. Hı. Ama kanat böyle çek almış ya. Bitti mi? Bak. Geçti bakayım. Oo şoför. Tanımadı galiba eşten ha. Tanıyor mu? Aha, kapatıyor gitti bile. Kendi adam var mı? Adamlarda var ama. Ne güzel ya. Oynuyor abi. Heh. Salıyorum bu gölgeyi. Sal. Haydi. Kaç saat yukarıda kalır bu anı? Abi bir batarya 9 dakika. Kaç batarya var? 3. Domuz avcısı yiyor. Ne var ayaklarının onlar? Ne koydular? Paletle girdi onlar. Gel diyor nasıl gidiyor oraya? Batıyoruz da. Geri kaçtım oradan. Burada orta aslında orta yol gidiyor. Zaten. Oradan mı gidiyor? Tabii. O orta yoldan gittiler öyle yoldan. Olabilir.
üstüne eğildim. Köpekler abiyle kovuyor ama bu tarafa gelmiyorlar. Yukarı doğru gidiyorlar. Ne geliyor? Pilot falan da orada. Araya gidiyor işte. İki gözüküyor mu Sezer abi? Abi fıstık gibi gözüküyor da hiçbir şey yok yani. Çoğu gözüküyor. Daha ileri gitse sazda görecek domuzu. Daha sağlı ileri. Sağlı ileri. Neredeyiz tutamam. Sağlı. Dön. Sağlı geldi. Sercan abi, Evet anladım. tam köpekler nereye yakın şu an? Arabaların olduğu yere yakın arabaların. Tamam, bir de oradan kalkacağım abi. Geçiyorum abi şu an. Orada full göller var abi, zaten fotoğraflarını, videolarını çektim. Görürsünüz. Hep su yani bildiğin. Ama nereye gidiyorsun? Gelsene. Anıl köpeğin üstüne böyle köpeği bulup alçalamıyor mu sazın üstüne? Belki ürkütür öyle kımıldasın.
Sana 4 çıktı, 4'ünü de vurdum. Kareli'ye de bir tane çıkmış, o da vurdu. Bizim köpekler geldi buraya. Kancık, Gomis, senin kancık. Tamam, kanlı olsun. Şimdi burada 4-5 tane köpek ilk yağa girdiğimiz yerde benim yanımda gölge, pilot. Onları sokmaya çalışıyorum içeri. Tamam, bir daha av yapan bu köpekler bilmem. İyice batak köpekler, domuzlar bile battı bata. Siz bilirsiniz, özlersiniz. Bir vurdum. 4 kadar dövdü de orayı. Usta 4 tane çıktı, 4'ünü de vurdum ben bunu. Şimdi söyle şimdi. 4 çıktı 4'ünü de mi vurdu? Komite bak çok ha. Biri büyük 4 çıktı 4'ünü de vurdu. O benim vurduğum kadar salarmıştır. Çek bir daha bir numara. Bahçe bir video yap ayrı. Ayrı. Kaleli bir tane vurmuş. Tut. Hadi. Hadi. Tut. Hadi Macar tut. Abi bak tam denizden altındayız biz bu patekanın üstünde. Fabrika tarafından geliyoruz biz. Buradan geçmemişsiniz siz. Abi fabrikanın yanından devam ediyorsun. En son sazlara geldiği zaman patekacıktan bir daha buraya patekaya giriyorsun. Paşa. Paşa Az daha sol yap. Az daha sol bak pasa. Önde Öteki pateka sağdan önde. atacağız. Sol yap. Orası değil mi? Şuraya burası. Bu yol değil öteki. Orada bir tane daha palet var öbür tarafta. Öbür tarafta bir daha var. Evet evet. O beyaz bidonun arkasında pateka. Beyaz bidon var ya bak. Su deposu. Onun arkasında. Aga sola doğru gitse gidecek. Orada paletler var bak şimdi onu bulacak o. Bidonun yanı geçtiğini bulacak onu. Gözükmüyor. Ha, aga girmiş öyle. Oradan sola yapsak çıkacak zaten. Evet. Hayır orada şimdi domuz adam üstüne kaçamazsın ya. Güzel. Tek şansın var vurmak. Başka şans yok. Ya vurdun ya gitti. Saz kadar tehlikeli bir avcılık yok. Saz var. Götürmek için eder var. İnsan içinde bulduğunu anlıyor ama karşıdaki olduğunu görmüyor ki sazın içinde. Tabii. Atamazsın sana bir şey görmeden. Neye bak ne dokuma. Neye gözüküyor bak. Geliyor mu? Çekerek geliyor. Omuzdan mı çekiyor? Evet. Allah. Yok onu paşa. 5 tane vurmuş var. O? Öyle mi? Ama çıkıyor ben tam böyle kaçamadım. Köpek yiyelim. Bana bir konu baktım canım. Hiç yaptırmıyorum. Ama bilemezsin. Köpekler olabiliyor. Tam oraya kadar geldiler çünkü. Baktım dışarıma aldım bana. Siyah şey gördüm. Atmadım. Köpek de diye baktım yerden çıktı oraya da göremedim. Ondan sonra geçiyor. Bak çıkıyorlar sazda. Domuzlar sayesinde üstüne gözüküyor. Dön geri dön gelmeyin buraya. Nasıl orada havalar? Aşağıdayım. Sakın böyle gelme gelme. Ya başka yürüyemiyorsun zaten. Domuz da güzergahın üzerinde durdu mu biçer yani. Hiç sağa sola bir şey yapmaz. Domuz biliyor çünkü nerede ne olduğunu. Ha. Şeyden geliyorlar, oradan geliyorlar biliyor musun? Bu oyun altına karşıda yüksek gerilim var ya, onların altında bir sazlık daha var. Orada çok varmış. Tamam mı? Orada bir sazlık. Traktör süren dayı orada çok olduğunu söyledi. Oraya gidiyoruz. Bilmiyorum. O sazlık biraz daha küçük. Biliniyor da. Gidiliyor. Kalabalık olduğu için buraya sardık herhalde. Orada daha çok büyük. Aslında yeri orasıymış. Orasıymış ya. Evet, ayağım buraya şimdi getiririz de çıkamaz mı?
Oraya gidip oraya salmak lazım. Gomis girdi mi? Gomis abi. Ne dedin anlamadım. Gomis falan girdi mi pilotun yanına? Ancak benim yanımda başka köpek yok. Ama pilottan başka salan köpek de yok. Pilot salıyor boyunu. Çalışmayan köpekler. Bu köpekler şaşırtıyor ki bu kuş köpekleri. Cenk abi de geliyor arkadan daha doğru. Toplasına götür. Burada köpekler çiftleri şu an. Önü var mı zaten? Tam sağına baksana. Tam sağına baksana. Tam sağ tarafında. Ne gidiyor? Bırakma bombardımanı, ver bombayı. Gomis ayrı gittik geliyor, size doğru geliyor Gomis'e. Ben vurduğumda da öyle oldu, ayrılmışlardı. Kalabalığı gene bunlar. Cenk zaten atmış onlara kalka arka görmüş, kalabalıymışlar. Verdin mi sen? Verdim. Vereyim mi? Sana 4 çıktı 4. Önünden vurdum. Tut. Adam 4 çıktı 4'ü de orayı. 4 ne?